feet. How long have you got cat feet? Papa, no. What do you mean? You've got an abandon it. Papa, I can't. This is what I will do. Oh, oh, citrus bottles, Missy. Citrus bottles. Missy, meic. How deep, Ben, bora? Mi gymrod ni ffenni di porti siarad gan arfan glas. Mi oedd hi'n, elo, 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 what's going on here then, me old mate? Hi, cymig a cyfle droi clos brom. Callia. Leith. Pi gwyddo? Ben chai, Leslie. Ha? Sa reit eich di jobbyl. Deud yn iawn. Oli, y llinell wylod ydi hyn. Mae plod yn chwilio amdano chi. Beth o, chi? Leith. Pwy ddudodd hynny? Bod hi efo fi? Aldi. Arfell o, gwrando fo ni. Dwi eisiau fi sodra i arfer sfellau. Rhe gwelly. Mi fyddwn ni gyda i Fangor i'r awl tren, beth bach. Na. Na i eti brawd, fori. Roi bach ar ei fôn. Be sy'n dyfrwysio fi'n heddiw yma? Cesid. Doi i fach. Paid ar rwglan. Ffrind i gwyno yn dod efo ni, mae hi medru ffren. O, ond wrth wysi yma. Wot i ar sy'n di cyrraedd yn marw, Les? Dwi'n gynnu ti'n tynnau, Llw. Oi. Moch i'n bach, ydi. Do mis nes? Do sam y gwaith am yndalat. A dim gair wrth Robin Day, iawn. 50 quid bonus, da. Cer i chwarae fod yn nain. Cer a hi o, mamic, a cadio'r golwg am sbel. Mi, iach.